Хьуна цӀаьллиг цӀа реза хир ма бац я керста нах, я жуьгти, я жаӀар динехь берш, иштта кхин берш а, хьо шайн динан тӀехь хӀотталц. Цо хӀун гойту аьлча, Дала хӀокху меттехь боху: баккъала керста нах бан ма бу шу билгал бевлла мостагӀой. Стен тӀехь мостагӀой бу хьуна уьш аьлча, хьо Дела цхьаъ веш ву, мостагӀалла ша дерриге и ду. Хьо Дела цхьаъ веш волчунна тӀера валлалц, и керста стаг хьан мостагӀа ву. Цхьа а шеко яц. Цо цӀаьллиг цӀа хьоьца гергарло дӀа а тосур дац, таса я йиш яц, цо мел чӀогӀа хаза къамелаш деш, и мел чӀогӀа хьуна велавалар хаза юьхь-дуьхьала, иза хиллалц бусалба хьо санна. Я хьо хиллалц и санна керста, вал-Ӏиязу биллахӀ, АллахӀа лардойла цунах. Керста стаг хьан доттагӀа хир ву, я цо ийман диллахь, я хьо цуьнан дине валахь. Амма хьо хьайн динехь а волуш, и шен динехь а волуш, и хьан доттагӀа, и хьан накъост, хьан ваша хуьлийла яц. Цхьаьллиг царна агӀор кепара. ХӀунда аьлча уьш Дала дуьнен чохь къастийна бу дӀаса, эхартахь къастийна бу уьш дӀаса. Мел чӀогӀа гергара хиларх, мел чӀогӀа безаш хиларх, уьш эхартахь хир бац цхьаьний. Бусалба нах ялсаманехь, керста нах жоьжахатехь хир бу. Эцу кепара къаьстина хила безаш бу уьш дуьнен чохь. Цундела дац керста нахах тарвалар. Ша керста нахах тарвалар кхаа кепара хуьлуш ду, аьлчи кхаа хӀуманца хуьлуш ду. Дуьххьара керста нахах тарвалар бил-Ӏакъида, кхетамца. Нагахь санна керста стагана санна хьуна цхьа хӀума хетахь дика, нийса, хаза, динехь долуш долу. Масала, керста стага Делаца накъост во. Ахьа а нагахь санна Делаца накъост вахь, хьо и санна хуьлу. Эцу кепара керста стаганна шаьш кхоьллина долу, шаьш юкъадаьхна долу хьукмаш дукха деза. Вай иштта даха дезий, вуьшта даха дезий бохуш къамелаш до цара. Нагахь санна хьуна иштта хетахь, хьо царах цхьаъ хуьлу. ШолгӀаниг керста нахах тарвалар иза ду хьан леларца, аьлчи тӀедухарца, докъа мелца, тӀедухарца, докъа мелца, корта тобарца, бедаршца. Ша дика керста нахах тарвалар ду. «Ман ташаббаха бикъавмин, фа иннаху минхум». Мила валахь цхьана къомах тарвелларг, иза царах цхьаъ ву боху. Аьлчи нагахь санна хьо бусалба нахах тарлахь, хьо бусалба нахах цхьаъ хила герга ду. Амма нагахь санна хьо керста нахах тарлахь, хьо керста нахах цхьаъ хила герга ду. Цундела керста нахах тарлуш долу хӀума хила мегар дац. Къаьстина лело мегар дац церан цхьа сий долуш долу хӀума, масала, церан байракхаш. Я церан керстанехан цхьа, цара шайн цхьа чӀогӀа лоруш болу, сий деш лоруш болу шайн нах хуьлийла уьш яздархой, я дешархой, я латархой, башхо яц, я муьлхха эшарш лекхархой, башхо яц, я буьрканах ловзархой. Керстанех муьлхха керста стаг, цуьнан цӀе яздина йолу хӀума а лело мегар дац. Керстанех пачхьалкхаш, керстанех пачхьалкхийн байракхаш тӀехь йолу хӀума а лело мегар дац. ХӀунда аьлча уьш мостагӀой бу. Церан хӀуманна сий дан мегар дац. Керстанех байракх а, керстанех цӀераш, церан сий дан мегар дац. Уьш айа мегар дац. ХӀунда аьлча АллахӀ цхьаъ ца веш болу нах АллахӀан мостагӀой бу. ТӀаккха уьш хьан а мостагӀой хила беза, нагахь санна хьо валахь а бусалба. КхоалгӀаниг керстанехан Ӏамалца. Хьо тарло керста нахах цара еш йолчу Ӏамалца. Аьлчи, цара санна зуда ялайо ахь, цара санна зуда йохуьйту ахь. Хьажал, таханлерчу дийнахь бусалба нах мел аьтто бусалба динехь зуда яло. Вали ву, ялош ерг ву, йоьдуш ерг ю, махьар хӀоттабо ши теш, дӀадела иза. Эс шен цхьа чорпе яй баьккхичхьана вела иза. Маре йоьдуш ерг эс шен цхьа хийца цхьа ши коч хилчхьана ела иза. Амма вай хӀинца керста нах санна хӀун до? О, нах декхар боьлху инзаре тов хӀоттош, аьтто балахь бац, юкъанехь и ялийна йолу зуда йицло я и ялош верг, и той дӀатаккха гӀерташ хуьлу и цхьаъ. ШолгӀаниг яханиг иштта оцу кепара нахана декхар боьлху, и яхар шина шарахь, кхаа шарахь дӀатокхуш хуьлу шиъ. Аьлча, ялийначунна, яхийтинчунна шиннена хала дина. И муха хала, хьаьнгара хьаэцна ду? Керста нахегара хьаэцна ду. Оцу кепара кхин йолу Ӏамал, Делаца накъост вар. ХӀинца хьажал хьо, бусалба нах бу бохуш, ва массо а пачхьалкхехьа АллахӀан доцуш долу кхин хьукмаш ду. Наха юкъадаьхна долу. Дала хьанал динарг цара хьарам до, Дала хьарам динарг цара хьанал до. Дела доцуш кхин хьукмаш ду. И хьукмаш хьан тӀе а лоьцуш, вай иштта Ӏан дезий уьш санна, хьажал уьш мел дика Ӏаш бу, бохуш, къамел до. Керста нах санна хӀинца паччахь хоржу бусалба нах. Керста нах санна пачхьалкх лелайо хӀинца бусалбачу наха. Аьлча, царах тера лела бусалба нах. Цара санна Ӏедал леладо хӀинца бусалбачу наха. Царах тера бала гӀерташ. Цара санна къамел до, цара санна болар до, цара санна духар до. Массо а агӀор царах тера белла. Шайн мотт бицбелла, церан мотт лело гӀерташ, церан мотт лелийча, и доккха хӀума хеташ, шен мотт бицбеш. Цхьа шеко яц, меттанаш дукха мел хуу, иза дика ду, хаза ду. Амма хьайн мотт бицбеш мегар дац. Хьайн мотт бицбеш, нехан мотт Ӏамо мегар дац. Хьуна меттанаш мел хуу, и дика ду. Амма хьайн мотт бицбеш мегар дац. Дуьххьара хьайн мотт хаа беза, шолгӀа бусалба дин мотт хаа беза Ӏарбой. ТӀаккха кхидӀа хьайн меттанаш Ӏамабе, ингалс Ӏамабе, немцой Ӏамабе, кхечерий Ӏамабе, дукха мел хуу, дика ду иза. Амма хьайниг бицбеш мегар дац иза. Цундела Дала боху: «إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا». Аят чекхдоккхуш. Баккъалла дӀахаалаш, баккъалла и керста билгал а ваьлла, цхьа а шеко йоцуш, шун мостагӀа ву шуна. Цо хӀун гойту? МостагӀчун цӀаьллиг цӀа шен мостагӀчунна диканиг луур дац. МостагӀа даиман хир ву шен мостагӀа эшо гӀерташ, кхеро гӀерташ, куьйга кӀел вало гӀерташ, цуьнгахь ерг шайга схьаяккха гӀерташ, и охьатаӀо гӀерташ, и шен караверзо гӀерташ, цуьнах шен лай ван гӀерташ хир ву. И дӀахаалаш боху Дала тӀаккха вайга. ДӀахаалаш, и керста нах, ша берриге шун мостагӀий буй билгал а бевлла. Дала: «ومن أصدق من الله حديثا». Мила ву АллахӀал бакълуьйш? Цхьа а вац. Шел бакълуьйш цхьа а воцуш волчу АллахӀа боху, и керста нах ша берриге муьлхха къомах балахь, муьлхха къомах валахь, керста валахь, нохчи валахь, керста валахь, но керста валахь, гӀазкхи валахь, керста валахь, немцо валахь, мила валахь керстаниг, цуьнан къам дуьйцуш дац шуна Дала. Муьлхха керста, муьлххачу къомах хиларха, иза мостагӀа ма ву, муьлхха бусалбачунна, муьлхха къомах и валахь. Цигахь дуьйцуш дерш къаьмнаш дац шуна, цигахь дуьйцуш дерг дин ду шуна. Муьлхха къомах хиларх, бусалба волчунна мостагӀа ма ву, муьлхха къомах волу керста. Къаьмнаш церан мукъа далахь, цаьршимма цхьа мотт буьйцуш хила там бу, и шиъ цхьана тайпах хила там бу, и шиъ цхьана доьзалара хила там бу. Амма цаьршиннан дин шиъ дуй, цхьаъ бусалба, важа керста, и шиъ ши мостагӀа ву, ца хила йиш яц. «يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه», ма боху иза Дала. Эхарт дийнахь адам додур ду хьанах? «من أخيه», шен вешах. «وأمه», шен ненах, «وأبيه», шен дех, «وصاحبته», шен хӀусамненах, «وبنيه», шен доьзалах, кӀантах, йоӀах додур ду. ХӀара хӀокхунах уьдуш хир ву, важа вукхунах уьдуш хир ву. Со-м вац хьан да, со-м вац хьан кӀант. Со-м яц хьан хӀусамнана, со-м вац хьан хӀусамда. Со-м вац хьан ваша, со-м яц хьан йиша. ХӀора шен цӀока кӀелара яккха гӀерташ хир ву эхарт дийнахь. ХӀунда дин, дин ду, кхузахь дерг дин ду. Бусалбаниг, бусалбаниг иза доттагӀа бусалбачунна бен вац. «الأخلاء يومئذ عدو إلا المتقين». Эхарт дийнахь ша болу вежарий мостагӀий бу боху Дала, цхьаберш боцурш. Муьлш? Шех кхоьруш боцурш. Амма шех кхоьруш берш дуьнен чохь вежарий бу уьш, эхарт дийнахь вежарий бу уьш. Амма шех кхоьруш боцурш дуьнен чохь мостагӀий бу, эхарт дийнахь мостагӀаш бу. МостагӀий бу. «وتحسبونهم جميعا وقلوبهم شتى», боху Дала. Шуна моьтту и керста нах цхьаъ бу, амма церан дегнаш декъаделла ду хьуна, боху Дала. Дуьнен чохь бу уьш бекъабелла, эхарт дийнахь бу уьш бекъабелла. Эхарт дийнахь хир ду цара, эр ду цара вовшийн неӀалташ. Амма хьуна эхарт дийнахь карор вац цхьаллиг цхьа бусалба стаг вовшийн неӀалт олуш. Муха вовшийн шафаӀат деш хир бу уьш. Дуьнен чохь хир бу уьш вовшийн гӀо деш. Аьлча уьш дуьнен чохь бу вовшийн гӀо деш, эхарт дийнахь хир бу уьш вовшийн гӀо деш, шафаӀат деш. Амма керста нах Дуьнен чохь мостагӀий бу уьш, эхарт дийнахь мостагӀий бу уьш. Эцу кеппара керста нах бусалбачу нахана хӀора мостагӀа ву иза, эхарт дийнахь мостагӀа ву иза.